Элдэб янзын мэргэжэлтэн, һурагшад болон наһанайнгаа амаралтадашье гараһан зон апрелиин 18-да диктант бэшэхэеэ партанай саана һууха. Улаан-Үдэ хотодо Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида, мүн Северобайкальск хотодо түрэл хэлэн дээрэ диктант хүн бүхэн бэшэхэ аргатай байха. Манай Северобайкальск хото анха түрүүшынхиеэ буряад хэлэн дээрэ тотальный диктант гэһэн онсо хэмжээ ябуулгада оролсожо байна. Буряад орондомнай, Улаан-Үдэ хотодомнай аргагүй ехэ хүндэтэй үүргэ бэелүүлэгдэхэнь гээшэ. Тиигээд буряад хэлэн дээрэ хоёрдохиёо боложо байна гэжэ тэмдэглэхэ хэрэгтэй. Энэ диктантын текстые авторынь хэн бэ гэжэ нэрлэбэл, Алексей Варламов гэжэ уран зохёолшо байна. Энэ хүмнай Улаан-Үдэ хото ерэжэ айлшалха юм хаш даа. Мүн заншалта ёһоороо, минии һанахада, энэ текстые өөрөө уншаха ёһотой. Харин буряад хэлэн дээрэхи текстые Буряадай суута сэтгүүлшэн, «Буряад үнэн» сониной ахамад редактор, «Буряад үнэн» хэблэлэй байшангай захирал Даша-Доржо Найманович Болотов уншаха юм ха даа. Улаан-Үдэ хотодо Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида апрелиин 18-да үдэрэй 13 сагта ерэжэ, буряад хэлэн дээрэ диктант бэшэхэ аргатайт гэжэ хүндэтэ харагшад та бүгэдэндөө мэдүүлээд, диктант бэшэхынгээ урда тээ заатагүй бүридхэл гараха хэрэгтэй гэжэ тэмдэглэхэ байнабди. Диктант бэшэлгэдэ хабаадаха гэбэл, экран дээрэ заагдаһан хаягаар «Тотальный диктант» гэһэн сайт руу орожо, бүридхэлдэ абтагты. Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.